Genesis chapter 8. Agsardeng ti layos. Saan analipatan ti Diyos ni Noe, ken kadagiti amin nga animal a kadwana iti daong. Pinagangin na ket nangrugi a bimmasit ti danum. Narikpan dagiti ubbog iti uneg ti daga, ken kadagiti ruangan ti danom iti tangatang. Nagsardeng ti todo, ket naininot ang nagimbaas ti danom iti onos ti 150 nga aldaw. Iti maika 17 nga aldaw, iti maika 7 a bulan. Naisadsad ti daong iti kabambantayan ti ararat. Nagtuloy a bimmaba ti danom. Ket ti umuna nga aldaw ti maika 10 a bulan, nagparang ti tuktok dagiti pantay. Kalpasan ti 10 nga upat nga aldaw, nangilukat ni Noe iti maysa a tawa iti daong. Ket nangibulos iti uwak. Saan ang nagsubli ti uwak ngem nagtayab a naglawlawlaw agingga iti awanen ti danom. Kabayatan na, nangimatayab ni Noe iti kalapati tapno kitaen na no naimbaasen ti danom. Ngem gapu tana tinep pay laeng ti daga, awan tinasarakan ti kalapati a pagdiswan na. Nagsubli iti daong ket piniliw ni Noe sana insubli iti uneg. Pinalabas ni Noe ti 7 nga aldaw sana manen imbulos ti kalapati. Iti sumipnget nagsubli kenkuana ti kalapati. Adda na lang to abulong ti olibo iti sipit ti kalapati. Daytoy tinakaamuan ni Noe a bimmaban ti danom. Pinalabas na manen ti 7 nga aldaw sana impatayab ti kalapati. Saanen a nagsubli ti tumatayab. Agtawen idin ni Noe iti 601. Iti umuna nga aldaw, ti umuna a bulan, inikat ni Noe ti atep ti daong. Inwaras na ti panagkita na, ket nakita na nga agmangmagan ti daga. Iti maika 27 nga aldaw, ti maika 2 a bulan, namagaanen anamin pinsan ti daga. Kinuna ti Diyos ken ni Noe, rumar kayon nga agasawa, agraman dagiti anak mo ken dagiti asawa da. Parwaremmet dagiti amin at tumatabayab ken animal. Bayam nga umaduda tapno agwaras da iti rabaw ti daga. Rimuar nga rod iti daong ni Noe ti asawa na, dagiti anak da ken dagiti asawa da. Rimarmet dagiti amin nga animal ken tumatayab. Nagrupo-grupo da, sigon ti klase da. Nang bangon ni Noe iti altar a maipaay ken ni Yahweh, nangala iti saggaysa kadagiti maibilang a nadalos nga animal ken tumatayab, sana pinuoran dagitoy iti altar a kasdaton. Nalangab ni Yahweh, tinabanglo nga ayamuom, ti sakrifisyo ket kinaunan na ti nakem na. Pulos a jakton ilunod ti daga, gapo iti aramid ti tao. Ammok adakes ti panunot na manipod kinaubing na. Jakton dadaelin ti anyaman nga adda biag na akas iti inaramid ko. Nulaket adda ti lubong, addanto latta tiyempo ti panagmula ken tiyempo ti panagapit. Addanto latta panawen ti lam-ek ken panawen ti pudot.
panawen ti kalgaw ken panawen ti tudtudo. Addan tulatta aldaw ken rabii.